Siasa y'omogusii bono iga, tiga totebe obokeene, omongwana gose omosike okorokwa Fred Okengo Matiang'i Daktari, oyarorekanire ng'a oansire koreta omogusii amo kwa upamoja. Esababu, community tekoba led gose community tekogenderera onye tebwati omorwoti okobaraa ase ensemo ya kisiasa. Naende buna Nyanusi atebire ng'a two two, ng'a Nyachae naboretie omogusii agacha amo. Amaene omogusii nachete amo, Ekero omogusii acha amo, bagakora ekwerende tokaira nonya nebirogo bionsi pi Kisii na Nyamira nario yarenge Gusii eyemo. Twabwate the only omonto orenge oyomo oyomo ore gotoraa okorokwa Simeon Nyachae. Buna bono Nyanusi otebire ng'a omoraai ochire ogwatana na abanto. Onde taiyo onya gocha omatiang'i aserigwe. Onde taiyo onya gocha omatiang'i aminyokigwe. Naende oteba buya sana ng'a Ng'a omonto ore koreta obosensasensi, ng'a nabo are konyorwa emenyansuri. Nki kiagera bono are omonto oyio okoreta obosensi atanyorerwe emenyansuri, egekogera ntotakeire kogenda ase ekwerenda eyemo. Naende, ekero tokong'usa gochia, nki abande bakong'usa gochia ng'a ngokama bare? Bagokama gento ki eke? Okame baka eng'ombe erire ekebera, eng'ombe erwarete ebimbete enyeri etabwati kende. Egento kere one eke, buna omogusii, onde taiyo. Okanigwe gocha omatiang'i, na omatiang'i gogocha oo, gose eparty eye ya Jubilee, gekore nere omatiang'i abwate, eye ogocha obuate obwati omopangilio ore ororo, onye nomination ogende obe declared a winner from nomination, togenderere motwe. Igo gento nkeiyo ng'a, ng'a bono, ng'a matiang'i ochire oirurwe na abakora, bakora ki? Abakora mbaria bare moino aria bakonya goteba naki, ng'a bono Jubilee yakure, ODM eyio ero nere moyo? Mwarora ebinto bigokorekana. Omosike egekorekana nabori ase ekero togokwanera unifying factor y'omogusii do you feel like Doctor Fred Matiang'i ande ake nere bweka ore at the center y'okobeka abagusii amo gose bagenderere kogenda chinchera ao ao? Ase bono iga nere ororekanire, naende buna arorekanire, abwo noo tore. Onde taiyo naende ororekanire. Abanto bande iga ne chisegi, koreta ebibago bigosunyunta isiko ng'a kwabikwanire bobe, gokora ki? Ekero okoba eking ye community, na ekero ogo protect ecommunity, kwanyereta amo, yakwana in one voice, ya work in one voice, yakora kera egento in one voice, without ebinyang'arika binde gochia, na ebinde bigokoga gochia.